Շատ լաւ, կը խորհէի թէ այսօր պիտի վերջացնեմ, բայց այնպէս կ'երեւի թէ մէկ շաբաթ մը եւս պէտք պիտի ունենանք։ Խաչուած կեանքն է որ կը սերտենք եւ անցեալ չորեքշաբթի մենք տեսանք թէ ինչ ըսել է խաչը, խաչելութիւնը, հաւատացեալին խաչելութիւնը, յետոյ սկսանք սերտել եւ ըսինք թէ առաջին քայլը հաւատացեալին խաչուած ըլլալուն այն է որ հասկնայ որ ինքը մեռած է։ Եւ չեմ ուզեր կրկնել, ժամանակը պիտի կորսուի, անոնք որոնք փախցուցին, պիտի փափաքիմ որ երթաք նորէն մտիկ ընէք։ Եւ այսօր պիտի շարունակենք եւ տեսնենք ինչպէս կարելի է այս խաչուած կեանքը ապրիլ ամէն օր։ Որովհետեւ եթէ մենք կ'ուզենք այդ ալ աւելի կեանք ունենալ, յաղթութեան կեանք ունենալ, ամէնօրեայ որոշում առնել կայ, որ մեր անձերը խաչուած ըլլան, մեր անձերը խաչին վրայ մնան եւ խաչէն վար չիջնեն, որպէսզի կարենայ Քրիստոս մեր մէջը ապրիլ։ Ուրեմն, տեսանք ինչ է խաչուած ըլլալը, այսօր պիտի շարունակենք եւ կ'ուզեմ սկսիլ 6:11-ով, Հռոմայեցիս 6:11-ով, որ կ'ըսէ. «Այս գիտնանք թէ մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք»։ Մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, կ'ըսէ, եւ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք։ Ամէն անգամ որ հին մարդը խաչէն վար կ'իջնէ, ետ ետեւ կ'երթանք։ Ուրեմն, կարեւոր բանը այն է որ հոս 6-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Գիտնանք թէ մեր հին մարդը հոն խաչուեցաւ»։ Խաչուեցաւ, մեռաւ, մեռած մարմինը ի՞նչ կ'ըլլայ, կը փճանայ։ Մեռածը կը փճանայ։ Եւ մեր հին մարդը պէտք է փճանայ։ Եթէ առիթ չենք տար որ փճանայ եւ միշտ ետ կը կերակրենք, ետ կ'իջեցնենք խաչէն, ետ կեանք կու տանք իրեն, չի կրնար Քրիստոս մեր մէջ ապրիլ, ինչպէս որ պէտք է ապրի։ Եւ ատոր համար ամէն օր պէտք է մեր կեանքերը ընծայենք Աստուծոյ։ Նայեցէք Հռոմայեցիս 6:13-ը ինչ կ'ըսէ. «Եւ ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք անիրաւութեան գործիք ըլլալու, հապա ձեր անձերը Աստուծոյ ընծայեցէք, որպէս թէ մեռելներէն ողջնցած ու ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ»։ Հոս կարեւոր կէտը որ կը յիշուի, ընծայել մը կայ։ Ընծայ ըսել է նուէր տալ։ Եւ մենք հինգշաբթի օրը, ներողութիւն, շաբաթ օրը Վիրջինիայի մէջ ասոր մասին խօսեցանք։ Երբ որ մէկու մը նուէր կու տաս, ետ չես ուզեր, այլեւս քեզի չէ այդ բանը։ Անգամ որ տուիր, այդ անձին որ տուիր, անոր կ'ըլլայ։ Եւ երբեք պիտի չհամարձակէինք մէկու մը նուէր տալ եւ յետոյ ըսել որ հաճիս ետ կու տաս, միտքս փոխեցի։ Մէկը ըրե՞ր անանկ բան մը։ Վստահ եմ որ չէք ըրած եւ պիտի չհամարձակիք ընելու, բայց Աստուծոյ քանէ այդպէս կ'ընենք։ Կ'ըսենք. «Ով Տէր, քեզի կ'ընծայեմ անձս, քեզի կը նուիրեմ», յաջորդ օրը կ'ըսեմ. «Վազ անցայ, ետ տուր հաճիս, ես հին մարդս ետ կ'ուզեմ, ետ իմ անձս կ'ուզեմ իրեն հետ քալել, իրեն հետ ապրիլ»։ Եւ մեր անձերը որ պէտք է ապրին, կենդանացած անձիկն են, որ Քրիստոսի յարութիւնով մենք ալ յարութիւն առինք, կեանք ստացանք, այդ անձն է որ մեր մէջը պէտք է ապրի, որ Քրիստոսի զօրութիւնը, յարութեան զօրութիւնով, ինչպէս անցեալ չորեքշաբթի խօսեցանք, այդ անձն է որ պէտք է մէջտեղ մնայ։ Հին մարդը պէտք է վերջանայ մէջտեղէն։ Մեր ամէն էութիւնը Աստուծոյ պէտք է յանձնենք։ Ուրեմն, երբ որ խաչուած կեանք կ'ըսենք, իրականութիւն մը պէտք է ըլլայ ատիկա մեր մէջը, եւ իրականութիւն ըլլալու համար մենք որոշում պէտք է առնենք։ Եւ այս որոշումը որ կ'առնենք, ծրագրուած բան մըն է, մեր կամքով եղած բան մըն է։ Որոշեր ենք, կը որոշենք, որ պիտի ընենք այս բանը եւ քայլ կ'առնենք անոր վրայ։ Եթէ քայլ չենք առներ, չենք կրնար այդ խաչուած կեանքը ապրիլ։ Հոստեղը ընծայէք բառը կը գործածէ հայերէնի մէջը, որ նուէրի բառն է, իսկ անգլերէնի մէջը yield բառը կը գործածէ, որ յունարէնը աւելի ատոր մօտ է, ներկայացնել, մեր անձերը ներկայացնել, եւ yield բառը անոնք որ կը քշեն, շատ լաւ գիտէք, երբ որ yield բառը կ'ըսէ, այսինքն մէկու մը տեղ կու տաս որ անցնի ինքը առաջ, իրեն տեղ կու տաս։ Եւ եթէ մենք մեր անձերը պիտի ընծայենք Աստուծոյ, Աստուծոյ տեղի պիտի տանք, որ ինքը մեզմէ առաջ անցնի, ճամբան իրեն ըլլայ եւ ոչ թէ մեզի։ Եւ շատ անգամ արկածներ կը պատահին, որովհետեւ այն անձը, որ yield պէտք է ընէ, ճամբայ տայ միւսին, չի տար եւ իր յամառութեան պատճառով կը զարնուին եւ արկած կ'ունենան ինքնաշարժի։ Եւ ճիշդ նոյնն է, երբ որ մեր, ինչպէս Պօղոս առաքեալը անցնող շաբաթներուն մէջ ըսինք, մէջս պայքար մը կայ կ'ըսէ։ Հին մարդս, կ'ուզեմ նոր մարդը իմ մէջս ապրիլ, բայց հին մարդը գլուխը կը վերցնէ եւ միշտ այդ կռիւը կայ, այդ արկածախնդրութիւն, արկածը կը պատահի մեր մէջ եւ չենք կրնար անկէ ազատիլ։ Մեր անձերը պէտք է մեր անձերը տանք Քրիստոսի, Աստուծոյ ընծայենք, որպէսզի control-ը, կառավարութիւնը մեր անձերուն Քրիստոսի ձեռքը մնայ։ Ինքը կարենայ իր ուզածը ընել մեր մէջ եւ մեզմով։ Եւ 16-րդ համարի մէջ մեզի գաղտնիք մը կու տայ, որ կ'ըսէ, եթէ յաղթական կեանք պիտի ապրինք, այս է գաղտնիքը։ 16-րդ, չէ՞ք գիտեր թէ որու որ անձերնիդ իբր ծառայ ընծայէք հնազանդելու, ծառայ կ'ըլլաք անոր, որուն որ կը հնազանդիք, թէ մեղքի, որ մահուան կը տանի, եւ թէ հնազանդութեան, որ արդարութեան։ Եթէ հնազանդինք Աստուծոյ, կ'յաղթենք։ Եթէ չհնազանդինք Աստուծոյ, այսինքն չընծայենք մեր կեանքերը Աստուծոյ, կը պարտուինք։ Այս է, պարզ է, շատ պարզ է։ Գաղտնիքը այս է, եւ դժուար մասը այն է, որ երբ որ տեղին կու գայ, որ պէտք է մեր անձերը ընծայենք Աստուծոյ, այդ մէկը չենք կրնար ընել։ 12-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ուստի, ալ մեղքը թող չթագաւորէ ձեր մահկանացու մարմնին վրայ, որ անոր ցանկութիւններուն հնազանդիք»։ Մի ձգէք, կ'ըսէ, մահկանացու մարմինին մի ձգէք, որ ապրի ձեր մէջը։ Մեռած է, պէտք է մեռած մնայ։ Երբ որ մահկանացու մարդը կ'իշխէ, մենք կը տապալինք, կ'իյնանք, կը պարտուինք։ Եփեսացիս 4:22։ Որպէսզի ձեր վրայէն հանէք այն ձեր առաջուան վարմունքը ունեցող հին մարդը, որ խաբեբայ ցանկութիւններով ապականած էր։ Կը տեսնենք, որ այս հին մարդը, որ վրանիս կը հագուած ենք եւ չենք ուզեր մեր վրայէն հանել, ստիպուած ենք հանելու, եթէ իրապէս պիտի կարենանք Աստուծոյ կամքը կատարել, Աստուծոյ ուզածին պէս ապրիլ։ Ձեր վրայէն հանեցէք, կ'ըսէ, որովհետեւ խաբեբայ է եւ առաջուան վարմունք ունեցող հին մարդը, կ'ըսէ, խաբեբայ է ցանկութիւններուն ձեզի առաջնորդելու։ Մեզի ցանկութիւններուն կը տանի, ապականած ցանկութիւններուն կը տանի։ Եփեսացիս 4:24-ն ալ կ'ըսէ. «Եւ նոր մարդը ձեր վրայ հագնիք, որ Աստուծոյ պատկերին պէս արդարութիւնով ու ճշմարիտ սրբութիւնով ստեղծուած է»։ Եթէ Աստուծոյ ուզածին պէս պիտի ըլլանք, նոր մարդը պէտք է հագուինք մեր վրան, կ'ըսէ Եփեսացիսի մէջ Պօղոս առաքեալը։ Նոր մարդը հագուինք։ Հռոմայեցիս 13:14 նորէն կ'ըսէ. Հապա ձեր վրայ հագէք Տէր Յիսուս Քրիստոսը ու խնամք մի տանիք մարմին ցանկութիւններու համար։ Ես չէի նկատած որքան հագուիլ, հանուիլ կայ Սուրբ Գիրքի մէջը, մինչեւ որ այս սերտողութեան հասայ, եւ անշուշտ հանուիլը կ'ըսէ հին մարդուն համար, հագուիլը նոր մարդուն համար, եւ կ'ըսէ, եթէ պիտի ազատինք մարմնի ցանկութիւններէն, պէտք է որ մեր վրայ հագուինք Տէր Յիսուս Քրիստոսը, որպէսզի խնամք չտանինք մարմնին ցանկութիւններուն, կ'ըսէ։ Եթէ պիտի մարմնին ցանկութիւններէն փախչինք, ստիպուած ենք Քրիստոսը վրանիս հագուիլ եւ հագուած մնալ, վրանէս չհանել։ Կողոսացիս 3:5, Կողոսացիս 3:5, Ուստի ձեր երկրաւոր անդամները սպաննեցէք, պոռնկութիւնը, պղծութիւնը, անսանձ կիրքը, չար ցանկութիւնը եւ ագահութիւնը, որ կռապաշտութիւն է։ Հոստեղը շատ աւելի խիստ կը խօսի, կ'ըսէ, մեռցուցէք այս բաները, կ'ըսէ, մեր երկրաւոր անդամները սպաննենք։ Եւ անշուշտ այս բաները ընդհանրապէս ցանկութիւններէն յառաջ կու գան, եւ կարելի է, որ այս ցանկութիւնները, որ մեղքի կ'առաջնորդեն, անոնցմէ ազատուիլ, երբ որ ամբողջութեամբ զանոնք կը մեռցնենք եւ կը վերցնենք մեր կեանքին մէջէն։ Ուրեմն ի՞նչ բանն է, որ մենք Աստուծոյ պիտի ընծայենք, շատ պարզ է, Հռոմայեցիս 12:1, որ շատ կը կարդանք եւ գիտենք, գոց գիտենք շատերս, միշտ պէտք է յիշենք, յիշեցնենք մենք մեզի, կ'ըսէ. «Արդ կ'աղաչեմ, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը»։ Ձեր մարմինները, մարմինները հին մարդուն հետ կախուած։ Ուրեմն մեր մարմինները, ներողութիւն, պէտք է զոհուին Աստուծոյ համար։ Զոհի սեղանին վրայ, զոհի վրայ, սեղանին վրայ եղածները կը մորթէին, կը մեռնէր ոչխարը եւ սեղանէն վար չէր կրնար իջնել։ Բայց դժուարութիւնը այն է, որ մեզի, մենք կենդանի ենք, կենդանի զոհեր ենք, եւ մեր կենդանի զոհ ըլլալը շատ անգամ մեզի կը պատճառէ, որ այդ զոհի սեղանէն վար իջնենք եւ փախչինք։ Եւ մեր զոհ ըլլալէն հեռանանք։ Աստուծոյ համար մեր հին մարդը, որ ընծայեցինք Աստուծոյ, Աստուծոյ համար զոհեցինք, ետ կ'առնենք անիկա մեր ձեռքը եւ ետ կը ողջնցնենք։ Այս է, կ'ըսէ, ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Ձեր գործը այս է, որ պէտք է ընէք, կ'ըսէ համարը։ Եւ 13, Հռոմայեցիս 6:13-ի մէջ կարդացինք, որ մենք կրնանք ընծայել մեր մարմինները, անգամ ես կարդանք, եւ ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք անիրաւութեան գործիք ըլլալու, ըսել է թէ կրնանք մեր որոշումը մենք կ'առնենք, որ մեր մարմինը պիտի ծառայէ, պիտի ծառայէ անիրաւութեան, թէ ոչ արդարութեան, որ համարին երկրորդ մասը մեզի կը բացատրէ, կ'ըսէ, որպէս թէ մեռելներէն ողջնցած եւ ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ։ Մեր անդամները արդարութեան գործիքներ թող ըլլան, կ'ըսէ։ Ուրեմն, այստեղ երկու տարբերակները, որ մեզի կու տայ, ըսել է թէ մեզմէ կախեալ է, թէ որ տարբերակին մենք կը ծառայենք, արդարութեան, թէ ոչ անիրաւութեան։ Հռոմայեցիս 6:13-ը նորէն նոյն համարի մէջը կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Ձեր անդամները մեղքի մի ընծայէք անիրաւութեան, հապա ձեր անձերը Աստուծոյ ընծայեցէք, որպէս թէ մեռելներէն ողջնցած ու ձեր անդամները արդարութեան գործիքներ Աստուծոյ»։ Որպէս մեռելներէն ողջնցած, կ'ըսէ, եւ մենք անցեալ շաբաթ ատոր մասին խօսեցանք, երբ որ մենք կը մեռնինք, մեր հին մարդը կը մեռնի խաչին վրայ, ուրեմն միակ բանը, որ կենդանի կը մնայ, մեր մէջ եղած նոր մարդն է, որ յարութեան զօրութիւնովը կը կենդանանայ, եւ այդ անձն է, որ կրնայ միայն ապրիլ։ Մենք չենք կրնար հին մարդը, ասպէս ըսեմ, մեր հին մարդը մեռած է, մեր նոր կեանքն է, նոր մարդն է, որ Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ կը դնենք։ Չենք կրնար հին մարդը Աստուծոյ նուիրել։ Հին մարդը ոչ մէկ օգտակարութիւն ունի, մեղքով լեցուն, կիրքերով լեցուն անձ մըն է։ Աստուած չի կրնար հին մարդը գործածել։ Ասիկա կը նմանի այն բանին, որ Յիսուս առակը որ ըսաւ, կարկտան որ կ'ըլլայ, տեղ մը ծակ կ'ըլլայ հինցած կտորին վրայ, եւ կը փորձենք նոր կտորը հին կտորին վրայ կարել, որպէսզի այդ ծակը գոցենք։ Չի կրնար ըլլալ, որովհետեւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 7:18-ի մէջ։ Հռոմայեցիս 7:18։ Քանզի գիտեմ, որ իմ ներսիդիս, այսինքն իմ մարմնիս մէջ բարի բան մը չի բնակիր, վասն զի կամեցողութիւն կայ քովս, բայց բարին ի գործ դնելը չեմ կրնար։ Հոս ըսել կ'ուզէ, թէ Աստուած բան մը չի կրնար ընել հին մարդուն հետ, չի կրնար Աստուած գործածել հին մարդը։ Մեր նոր մարդն է, որ Աստուծոյ կամքին պէտք է յանձնենք, ընծայենք, որպէսզի Քրիստոս կարենայ մեր մէջը ապրիլ, մեր միջոցաւ։ Երկրորդ Կորինթացիս 4:10, կ'ըսէ. «Ամէն ատեն Յիսուսի մահը մեր մարմիններուն մէջ կը կրենք, որպէսզի Յիսուսին կեանքն ալ մեր մարմիններուն մէջ յայտնուի»։ Ամէն ատեն, կ'ըսէ, Յիսուսին մահը մեր մարմիններուն մէջ կը կրենք, որպէսզի Յիսուսին կեանքն ալ մեր մէջ յայտնուի։ Այսինքն, մենք մեզի մեռնելնիս, մեռած ըլլալնիս, որ Քրիստոսի համար մեռած կը հաշուենք մենք մեզի, եւ Քրիստոսի կեանքն ալ մեր մարմիններու մէջ կը յայտնուի, կ'ըսէ, Յիսուսի կեանքը, որ ինքը կ'ապրի մեր մէջ, մեր միջոցաւ։ Երբ որ մարդիկ կը նային մեր կեանքերուն, պէտք է Քրիստոսի կեանքը երեւի։ Ուրեմն նորէն հոս կը յստականայ, որ հին մարդը չէ որ կ'ընծայենք, այլ նոր մարդն է որ կ'ընծայենք։ Եւ շատ մը հաւատացեալներ այսօր կը տեսնենք, որ ամէն անգամ կը նուիրեն իրենց անձը, կը վերանուիրեն, կ'ընծայեն Աստուծոյ, բայց կը տեսնեմ, որ տեղ մը չ'երթար իրենց կեանքը, որովհետեւ հին մարդը կը փորձեն Աստուծոյ ընծայել, որ հին մարդը Աստուած փոխէ, ձեւով մը մէջ իրենց լաւացնէ, բայց ատի չէ հին, հոստեղը մէկ բան շատ յստակ կ'ուզեմ ըլլայ, քանի անգամ կրկնեցի, բայց նորէն կ'ուզեմ ըսել։ Հին մարդը մեռած է, մեռած մարդը չի կրնար լաւանալ։ Մենք հին մարդը չենք կրնար ոչ մէկ օգտակարութեան համար գործածել։ Մեր նոր մարդն է, որ Քրիստոսի պէտք է ծառայէ։ Մեր մէջ եղած այդ նոր մարդը, Քրիստոսի կեանքը, ան է, որ Աստուծոյ պէտք է ընծայենք։ Եւ անշուշտ մենք չենք, որ այս մէկը կրնանք ընել, այլ Աստուած է, որ կ'ըսէ, երբ որ մենք իր կամքին կը նուիրուինք, կը յանձնուինք, այն ատեն Աստուած է, որ մեր մէջը կարելի կը դարձնէ այս մէկը ընել։ Որ շատեր կան այսօր, կը հանդիպիմ միշտ, երբ որ կ'ըսեմ, «Յանձնէ կեանքդ», կ'ըսեն, «Ես չեմ կրնար հոգեւոր կեանքը ապրիլ», եւ ես ալ կ'ըսեմ, «Շատ շտակ ըսիր, դուն չես կրնար հոգեւոր կեանքը ապրիլ, որովհետեւ Աստուած է, որ կ'ըսէ, Փիլիպպեցիս 2:13, վասն զի Աստուած է, որ ձեր մէջ կը ներգործէ կամենալը ու ընելը իր հաճութեանը համար»։ Այսինքն, երբ որ մենք յանձնուինք Աստուծոյ, Աստուած պիտի մեր մէջը գործէ, որ կամենանք իր կամքը կատարել Սուրբ Հոգիի միջոցաւ։ Սուրբ Հոգին Աստուծոյ խօսքը կը գործածէ, որ այդ կամքը մեր մէջը ստեղծէ, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը ինքնին հայելի մըն է եւ մեր ոտքերուն ուղղիչն է, ճամբան կը ցուցնէ մեզի, երբ որ մենք սխալ ճամբաներէ կ'երթանք, մեզի կը շտկէ եւ կը ցուցնէ շիտակը, այդպէսով, երբ որ Սուրբ Հոգին մեզի կը դրդէ սխալի մը եւ կը հնազանդինք, հոն կամքը կը ստեղծուի, որ շիտակը ընենք։ Եթէ ոչ, առանց Աստուծոյ խօսքին եւ Սուրբ Հոգիին, մենք անկարելի է, որ Աստուծոյ հաճելի կեանք մը ապրինք, Աստուծոյ կամքը փնտռենք եւ Աստուծոյ կամքը ընենք։ Եւ ասիկա Աստուծոյ գործն է մեր մէջը, Սուրբ Հոգիին գործը Աստուծոյ խօսքի միջոցաւ։ Եւ կամենալը Աստուծմէ կ'ըլլայ եւ ոչ թէ մեզմէ։ Մենք մեր կամքերը տկար ենք, կարդացի քիչ առաջ համար, Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Կ'ուզեմ շիտակը ընել, բայց սխալը կ'ընեմ»։ Ուրեմն, ամբողջութեամբ Աստուծոյ նուիրուիլ մը կայ, որ Աստուած կարենայ մեր մէջը այդ կամքը ստեղծել շիտակ բանը ընելու։ Ե՞րբ պէտք է Աստուծոյ յանձնեմ իմ կեանքս, եւ քիչ առաջ ակնարկ մը ըրի ասոր, կ'ուզեմ անգամ մը եւս կարդալ մեր այս սերտողութեան բուն համարը, ետ երթանք Ղուկաս 9:23, որ կ'ըսէ. «Եթէ մէկը կ'ուզէ իմ ետեւէս գալ, թող իր անձը ուրանայ եւ ամէն օր իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Վաքանց չենք կրնար առնել այս խաչուած կեանքէն։ Այն վայրկեանին, որ այս խաչուած կեանքէն մենք վաքանց առնենք, գիտցած եղէք, որ հին մարդը խաչէն վար կ'իջնէ եւ իր գործը կը սկսի կատարելու։ Առաջին Կորնթացիս 15:31 նորէն կը շեշտէ, կ'ըսէ. «Վկայ կը բերեմ այն պարծանքը, որ ձեր վրայ ունիմ Քրիստոս Յիսուս մեր Տէրոջմով, որ ես ամէն օր կը մեռնիմ»։ Պօղոս առաքեալ, կը տեսնէք ինչ գեղեցիկ կ'ըսէ. «Ես ամէն օր կը մեռնիմ»։ Չենք կրնար օր մը առանց մեռնելու ճամբայ ելլել, բան մը ընել, որովհետեւ գիտցած ըլլանք, որ հին մարդը, որ գլուխը վերցնէ, ողջնայ, իր գործը պիտի կատարէ։ Եւ ասիկա Պօղոս առաքեալի խօսքերուն հետ կապուած, ինչ որ առաջ կարդացինք, կը կապէ ասիկա այն վիճակին համար, որ իր մէջը կայ, որ միշտ պայքարը կայ, որ շիտակ բանը կ'ուզէ ընել, բայց սխալը կ'ըլլայ, որովհետեւ եթէ իր հին մարդը խաչէն վար իջնէ, անպայման իրեն դժուարութիւն պիտի պատճառէ։ Եբրայեցիս 3:13, Եբրայեցիս 3:13. «Հապա ամէն օր մէկզմէկ յորդորեցէք»։ Հոստեղը Եբրայեցիներուն պատուիրան կու տայ, որ ամէն օր իրարու յորդորենք։ Ինչո՞ւ համար ամէն օր իրարու յորդորենք։ Որովհետեւ յարձակումները ամէն օր են, մարտահրաւէրները ամէն օր են, ցանկութիւնները ամէն օր մեզի հետ են, եւ ամէն օր իրարու պէտք է յորդորենք, որ խաչուած կեանք ապրինք, մեռած մեր հին մարդը խաչին վրայ հոն գամուած մնայ։ Ասիկա ինք իրեն պատահելիք բան մը չէ։ Հաւատացեալը պէտք է որոշում առնէ, որ այս մէկը կարենայ ընել։ Եթէ ոչ, բնականաբար չի գար, բնականաբար չի պատահիր ասիկա։ Եւ երբ որ անձ մը կը որոշէ ամէն օր այս կեանքը ապրիլ, խաչուած կեանքը ապրիլ, այն ատեն է որ կը սկսի ապրիլ նոր օրէնքով մը։ Հռոմայեցիս 6, ետ դառնանք, Հռոմայեցիս 6:14-ը մեզի կ'ըսէ, անցեալ անգամ ալ կարդացինք, 6:14. «Սակայն մահը Ադամէն մինչեւ Մովսէս թագաւորեց, նաեւ Ադամին յանցանքին նման չմեղանչողներուն վրայ ալ, որ օրինակ էր անոր», ներողութիւն, սխալ տեղ կարդացի, 14. «Քանզի մեղքը ձեր վրայ պիտի չիշխէ, վասն զի օրէնքի տակ չէք, հապա շնորհքի տակ։ Երբ որ մենք յարութեան զօրութիւնով նոր մարդը մեր մէջը կ'ապրի, մենք, կ'ըսէ, այլեւս օրէնքի տակ չենք։ Եւ ի՞նչ էր այդ օրէնքը, ինչի՞ մասին կը խօսի։ Օրէնքը այն է, որ մեզի միշտ մեր մեղաւոր ըլլալը կը ցուցնէ։ Եւ մենք, կ'ըսէ, այլեւս անկէ դուրս կ'ելլենք, այլեւս շնորհքի տակ կ'ապրինք, որովհետեւ տեսանք, հասկցանք, թէ Յիսուս մեզի համար մեռաւ եւ մեր կեանքերը իր մէջ պահուած են այլեւս, եւ մենք որ խաչեցինք մեր անձերը, հին անձերը խաչին վրայ, այլեւս շնորհքի տակ կ'ապրինք, որովհետեւ շնորհքը այն բանն է, որ մենք կը ստանանք, որուն արժանի չենք, եւ յաւիտենական կեանքը ստացանք, եւ մեղքերու թողութիւն ստացանք։ Արժանի չէինք մեղքերու թողութեան, բայց Քրիստոսով ստացանք, եւ այդ գիտակցութիւնը մեզի հեռու կը պահէ մեղք գործելէն։ Հռոմայեցիս 7:4։ Ուստի դուք ալ, իմ եղբայրներս, Քրիստոսին մարմնովը օրէնքին մեռաք, որպէս զի ուրիշի մը ըլլաք, անոր որ մեռելներէն յարութիւն առեր է, որպէս զի Աստուծոյ պտուղ բերենք։ Եթէ Աստուծոյ պտուղ պիտի բերենք, կ'ըսէ, օրէնքին մեռած ենք, կ'ըսէ։ Օրէնքը այլեւս մեր վրայ իշխանութիւն չունի։ Երբ որ Քրիստոսով կ'ապրինք, Քրիստոս մեր մէջը կ'ապրի, մենք մեղք չենք գործեր, մեղքը մեր վրայ իշխանութիւն չունի։ Այս է որ կ'ըսէ, որովհետեւ արդար կեանք ապրողը մեղքի հետեւանքները իր վրայ չի կրնար կրել, որովհետեւ մեղքը իր վրայ չի կրնար իշխել։ Մեռած ենք, կ'ըսէ, օրէնքին այլեւս։ Եւ 7:6-ին մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Բայց հիմա այն օրէնքէն արձակուեցանք, վասն զի մեռանք անոր, որով բռնուած էինք, որպէս զի մենք ծառայենք հոգիին նորոգութիւնովը եւ ոչ թէ գրին հնութիւնովը»։ Գրին հնութիւնովը օրէնքի մասին է որ կը խօսի, այլեւս օրէնքը մեզի չի դատապարտեր, որովհետեւ շնորհքի տակ ենք եւ մենք մեռանք, կ'ըսէ, անոր որ բռնուած էինք, որ օրէնքն էր, օրէնքէն հիմա արձակուած ենք, կ'ըսէ, ազատ ենք, եւ օրէնքը, որ մեղքը կը ցուցնէ մեզի, մեր վրայ այլեւս ազդեցութիւն չունի, որովհետեւ Քրիստոսի մէջ կ'ապրինք։ Հռոմայեցիս 8:2, Հռոմայեցիսը բոլոր մեղքի եւ օրէնքի մասին է, by the way, եթէ կարդաք, գէշ չ'ըլլար, փրկութեան ընդհանուր գաղափարը Հռոմայեցիսի մէջ կը գտնուի եւ կը տեսնէք։ Վասն զի Քրիստոս Յիսուսով կեանքի հոգիին օրէնքը զիս ազատեց մեղքի եւ մահուան օրէնքէն։ Աս օրէնքներուն մասին խօսեցանք, եթէ կը յիշէք, երկրորդ սերտողութեան մէջը, կ'ըսէ Քրիստոս, քանզի Քրիստոս Յիսուսով կեանքի հոգիին օրէնքը զիս ազատեց։ Կեանքի հոգիին օրէնքը զիս ազատեց մեղքի եւ մահուան, մեղքի։ Կեանքի եւ հոգին, կեանքի հոգին, հոգին Աստուծոյ հոգին է, որ մեզի կեանքի կ'առաջնորդէ Աստուծոյ խօսքի միջոցաւ, եւ անոր կը ծառայենք մենք այլեւս, անով կը քալենք, անոր համար մեղքը մեր վրայ չի կրնար իշխել։ Գաղատացիս 5:16 կը պատուիրէ մեզի, կ'ըսէ. «Միայն թէ այս կ'ըսեմ, հոգիով գացէք ու մարմնին ցանկութիւնը պիտի չկատարէք»։ Շատ պարզ է։ Հոգիով որ քալենք, մարմնին ցանկութիւնը չենք ըներ։ Եւ 5:25-ն ալ կ'ըսէ. «Հոգիով ապրինք, հոգիին համեմատ քալենք»։ Նորէն կը պատուիրէ մեզի, կը շեշտէ, որ հոգիով առաջնորդուինք։ Հոգիով որ առաջնորդուինք, շատ մը դժուարութիւններէ մենք կը ձերբազատինք։ Հիմա հոս կարեւոր բան մը կայ, որ կ'ուզեմ աս համար այս օրինակով վերջացնել։ Քաշողական ուժը չի փոխուիր։ Քաշողական ուժը, որ երկրագունդը ունի, ամէն մարդ դէպի մէջտեղը, կեդրոնը կը քաշէ եւ ատոր համար երկրագունդին վրայէն չեն իյնար։ Հիմա, անոր դիմաց մենք ունինք օդանաւները եւ օդի թռիչքի օրէնքները տարբեր օրէնքներ են, որ կ'օգնեն, որ քաշողական ուժի օրէնքներէն օդանաւը զատուի կամ թէ անջատուի եւ կարենայ թռչիլ։ Նոյնպէս ալ Աստուծոյ օրէնքը չի փոխուիր։ Ինչ որ Հին Կտակարանի մէջ կայ, օրէնքները չեն փոխուիր, հոն են, որ մեղքը կը ցուցնեն։ Եւ մեղքի հետեւանքը, կ'ըսէ, մահ է, ով որ օրէնքը չի կատարէ, մահուան դատապարտուած է, բայց շնորհքով մենք փրկուած ենք, եւ եթէ փրկուած ենք, ըսել է թէ մենք մեր անձերը խաչած ենք, մեռած կը սեպենք խաչին վրայ, եւ մեր հին մարդը չէ որ կ'ապրի, մեր նոր մարդն է կ'ապրի, Քրիստոս մեր մէջը կ'ապրի, եւ մենք ինչպէս քաշողական ուժի օրէնքը կը կտրուի թռիչքի օրէնքներով, մենք ալ կրնանք այդ մեղքին օրէնքները կտրել մեր մէջէն եւ այդ մեղքի օրէնքներուն չծառայել։ Եւ ինչպէս օդանաւը իր այդ մեքենաները պէտք ունի, այդ զօրաւոր մեքենաները, որ այդչափ ծանր օդանաւները վեր կը վերցնէ, այդ զօրութիւնը պէտք ունի, եթէ այդ մեքենաներէն մէկը երթայ, օդանաւը կրնայ իյնալ։ Անոր համար միշտ շատ զգոյշ եմ, որ այդ օդանաւի մեքենաները, որ օդը կը գործածեն օդանաւը վեր վերցնելու, շատ զգոյշ եմ, որ միշտ մաքուր ըլլայ, առանց դժուարութեան, որ ոչ մէկ վտանգ արկած պատահի, եւ հոգեւոր կեանքի պարագային այդ զօրութիւնը, որ մեզի օրէնքի օրէնքներէն կ'ազատէ, Սուրբ Հոգին ինքն է, որ զօրութիւնն է, Աստուծոյ զօրութիւնն է մեր մէջ, յարութեան զօրութիւնը մեր մէջ որ կ'ապրի, մենք ալ այլեւս օրէնքին ենթակայ չենք, այլ օրէնքէն ազատուած կ'ըլլանք եւ կրնանք բարձունքներ ելլել, ինչպէս օդանաւը կը թռչի, եւ կրնանք Աստուծոյ ներկայութիւնը, Աստուծոյ փառքը վայելել մեր կեանքերէն ներս, ալ աւելի կեանքը, որ Քրիստոս մեզի կը խոստանայ։ Երբ որ շատեր, վստահ եմ, որ բոլորդ ալ օդանաւ նստած էք, երբ օդանաւը կ'ելլէք, վերերէն ամէն բան կը տեսնէք այսպէս։ Եւ որքան վեր ելլենք, ալ աւելի տեսարանը կը մեծնայ, կ'ընդարձակուի։ Եւ անշուշտ, երբ որ Սուրբ Հոգիով կ'առաջնորդուինք, կը թռինք վերէն ազատութեան մէջ, կը տեսնենք ամէն բան տարբեր ձեւով, եւ ասիկա մեզի տարբեր տեսանկիւնէն կեանքին նայիլ կու տայ։ Աստուծոյ աչքերով կը սկսինք դիտել ամէն բան։ Շատ գեղեցիկ է այս օրինակները, եւ որքան պէտք ունինք, որ մենք այս օրէնքներէն ազատինք այդ զօրութեամբ, որ Աստուծոյ Հոգիով կը ստանանք, որպէսզի կարենանք Աստուծոյ զօրութիւնով իր փառքը վայելենք մեր կեանքերէն ներս։ Փիլիպպեցիս 3:10-ով կ'ուզեմ վերջացնել, կ'ըսէ, որպէսզի ճանչնամ զանիկա ու անոր յարութեանը զօրութիւնը ու անոր չարչարանքներուն հաղորդ ըլլամ, անոր մահուան կերպարանքը առնելով, որպէսզի ճանչնամ զանիկա ու յարութեան զօրութիւնը։ Որքան աւելի մօտենանք Աստուծոյ, որքան աւելի Սուրբ Հոգիին զօրութեամբ վերերը բարձրանանք, աւելի մօտէն ճանչնանք, ալ աւելի պիտի ուզենք բարձրանալ։ Եւ ասիկա մեզի օգտակար պիտի ըլլայ, որովհետեւ կ'ապրինք չար աշխարհի մէջ, եւ ամէն անգամ որ մեր աչքերը աշխարհի դարձնենք, մարմնի ցանկութիւնները, աչքի ցանկութիւնները, աս բոլորը մեր շուրջն են եւ շատ դիւրութեամբ կրնանք ետ իյնալ այդ մեղքի օրէնքին տակ, բայց Աստուած կ'ուզէ, որ մենք հոգիին օրէնքին տակ ըլլանք, որպէսզի կարենանք ազատութեան մէջ քալել։ Գալ անգամ, որ պիտի ըլլայ Նոր տարիէն վերջ, գալիք երկու չորեքշաբթիները չունինք սերտողութիւն, պիտի խօսիմ այդ ազատ կեանքի մասին, որ շատեր տարբեր սխալ մեկնաբանութիւններ կ'ընեն, ան ալ պիտի բացատրեմ եւ պիտի ուզեմ, որ Նոր տարին իրապէս այս նոր մարդով սկսինք եւ նոր մարդով շարունակենք, որ հոգիի օրէնքին ազատութեան մէջ կարենանք ապրիլ եւ վայելել Աստուծոյ ներկայութիւնը ամէն օր։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։